Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj peb los saib tus tij laug no, nws ko taw mus tsis laib kev, nws ua ob sab tes mus kev xwb na. Tus no nws pub qaib, nws tu qaib coob tshaj plaws. Ib los koj muab npam qhau tso tsuas poj no los? Qaib coob tshaj plaws tus tij laug no. Sab no, cov hauv no yog kuaim los ib los? Cov hauv no yog pas kuaim, cov qaib pas kuaim, qaib ua muaj khi ntaus thiab ua ncaj twg ntaus twg na cov ua no na. Cov tom no los kuj yog pas kuaim ib yam nkaus. Sab kiag hauv lub no kuj yog pas kuaim ib yam nkaus thiab. Yog pas kuaim sab hauv no, kiag hauv no, tus phoj pha yog tus no thiab. Ho sab hauv no ces yog phaj mab na, cov qaib phaj mab. Lub cooj phaj mab nyob no thiab ib lub cooj nyob sab puag tod thiab. Coob kawg nkaus, qaib mus ncig ua si nrad tas xwb na. Yog qaib nyob txhua mas qaib coob na. Qaib coob kawg nkaus, ib pliag kuv mam li mus thaij uas tus tij laug no cov qaib uas nws khwb sab tod seb nws khwb li cas thiab nws pub li cas rau li cas na, thiab uas nws ua nws ob sab tes mus kev xwb tiam sis nws kuj muaj peev xwm tu tau qaib coob npaum no na, qaib sib ncaws nkaus nkaus xwb na. Qaib sib ncaws thiab kuj ib pliag kuv mam li coj peb mus saib rau sab tod na seb yog zoo li cas uas cov qaib tod. No yog los rau lub cooj sab tom no na. Tus no yog tus phoj pha na. Tus phoj pha uas phaj mab, nkawd muaj ntau tus phoj pha heev na. Yog tus tij laug tus no pub nkaus nkaus xwb, nws muaj pas nyas pub tau cov qaib no laib ntau npaum no na. Yog nyiam thiab tij lim tshaj plaws na, yog nquag kawg nkaus thiaj li tu tau cov qaib npaum li no na. No ces lawv tso tshav dav dav no ces qaib mus laij ua si puag nram tej nrad tas. Cia kuv coj peb mus saib uas cov qaib sab tom no. Koj aib no tsis liab ntau. Tus dub aib no tsis liab os. Aib no liab tus liab liab los tus npaj ntaus kuv tus los? Thiab es laiv tus, laiv, aib no ib tug laiv tus los? Ob tug qaib yuav npaj tu mus ntaus yog ob tug no. Tus ko tus kaus hle pem. Aib no ib tug tus no pem thiab los? Kuv thiaj xais, kuv ua tus no ces kom xais ob tug tawv, tus no kuv los qab mus nram Vias. Tus no nrog pog koim, mas me pog koim leej tib tas tis pog koim puab mas tib luab tus ni na. Ntaus li cas kuj ntaus luab ne na. Qhov tsis tib lab deb tsis mas, muaj tib pab xoob khwb. Qaib khwb npaum li no thiab. Pom ntau tas ne, koj tus tawv. Pom cab kuv kuj tis neb tis pog koim na. Ntaus pog koim tas, kuv twb ntaus pog koim loj na. Pog koim thiab ua maj mab tib si no. Tus uas khwb lub no yog ua pog koim na tus no. Qaib mos mos xwb na cov. No yog pog koim. Tus no, coj peb mus saib kom tas cov qaib no na. Tus no yog pog koim thiab na. Pog koim thiab. Ces kuv coj peb mus saib sab tom no thiab. Tus no yog phaj mab na tus no. Yog phaj mab thiab. Tus pem no los yog phaj mab thiab, nkawd muab tso poj na. Tso poj thiab laib plaub lub qe na. Ntawm no leej twg xav tuaj yuav los yuav tau, nkawd faib tau. Sab nram no ces yog phaj mab na. Tus tom ko. Muaj cov xa npas thiab. Cov no tib cov qaib mos mos xwb. Tus no xa npas ua ib qaib Hmoob ne. Nkawd cov qaib no ces nws cov qaib no ces nws tsis muaj ceg ces nws muaj tes xwb ces nws kov tsis tshua cuag ncua, nws pub nkaus nkaus xwb ces qaib qus qus ne, qaib mos mos xwb, ko tw twb tsis tau kawg. Tom no los kuj ib yam nkaus, xa npas ib yam nkaus thiab, zoo nkaus tus sab tod thiab. Tus no los yog phaj mab thiab ne, tus no qaib mos mos xwb thiab. Tib cov qaib mos mos ib yam nkaus xwb. Tus no los yog xa npas ib yam nkaus thiab. Tus no yog pas kuaim thiab na, tus no. Cov ntawm no kuj muaj thiab, qaib coob tshaj plaws na. Yeej yog nyiam kawg nkaus na thiaj li tu tau. Tus no los yog pas kuaim ib yam nkaus thiab na tus no. Tib cov qaib mos mos xwb na. Tus no ko tw thaum uas me ces cov niag muab noj tas lawm. Tus qaib mos mos tus twb tsis tau xub qaib thiab na tus no. Cov poj thiab cov khub nws muab noj tas na. Tus no ces nkawd tab tom yuav muab xa mus rau nram Vias na tus no. Phaj mab tus no. Nkawd nws tsis muaj taw ces muaj tes xwb ces aus tes nkag xwb ces nws kov tsis tshua laib qaib ces nws kov tsis tshua lab qaib li kuv hais ntawd ces nws qaib uas me ntsis qus ne. Tus no yog qaib plaub poj, phaj mab ib yam nkaus thiab. Cov sab pem no los yeej yog kuaim thiab phaj mab sib txuas pes ntxaws. Coob kawg nkaus. Peb plaub caug tawm tus muaj ib co tseem nyob sab nraud tsis tau txhom coj los khwb na. Lub tsev no me zog lawm ces puv na, puv lawm ces tsis muaj chaw khwb ces thiaj li tsis tau txhom los khwb. Muaj ib co kuj tseem nyob sab nraud. Tus no kuv thov rov qab los kuv tu tau. Tus no na, nab khib kaj nab vej fais no na. Kuv los xa rau ub os. Muab tus kub tus npau chiav tus ne. Cov sab pem no pas kuaim thiab cov no. Khwb ob peb lub pob tawb rau sab tod thiab, sab tom ub sab tod lawv kuj khwb thiab tiam sis mas ntawm no ces puv lawm ces kuj khwb li no xwb, lawv khwb li no. Coob kawg nkaus, nyuam qhuav cov pob tawb tshiab tshiab no nyuam qhuav xaj los na cov pob tawb na. Muaj ib co pob tawb kuj ntuag tas li tej lub no thiab ces lawv nyuam qhuav xaj pob tawb los. Tus no thiab tus uas muaj daim ntaub liab liab thiab tus muaj daim ntaub ntsuab ntsuab no ces tab tom yuav npaj tu mus ntaus na ob tug no. Tus no yog phaj mab, tus no yog pas kuaim na, tus no tus tom no yog pas kuaim. Tus no qaib npawb ob lus tsib ntawd na. Npawb ob lus tsib ntawd, ob lus tsib ob lus rau ntawd tus no. Tus pas kuaim tom no npawb ob lus xya ob lus yim ntawd, tus pas kuaim tom no. No tseem yog cov me nyuam, tus no kuaim ne, tus me no. Tuaj saib qaib seb lawv puas nyiam lawv yuav. Qhov nqa ib tug pais lawm. Tus no, cov xub loj, xub lej au pais kis mab tus tsho na. Tus no pais nram Vias los lawm, tus nyiaj los qa tau tag kis no. Pais phob xub nib, xub ne. Tus no thaum tawv nyiaj lawv xav laib tas ntau ob teg nram daws, nyeev yug yeej hum li 101,000 noj lawm. Tus no ib has koj xa los lawm qab ntau xwm tus na ob los rau ntau peb ob na kom koj pab ib dej. Ne, tus no lawv tej hais qhov thov tij xam teb, huab tais duj xa los ces huab tais duj xa rau neeg txom nyem lawm tus qaib no na. Qhov thov rau xum tsheb loj pais, tsis paub nws paub qhov twg pais tso tim nram Vias Cas pom cov lub koob los muab 10 lab. Khwv kaus ntau phab mab no ces tib dej kuv piam tas. Ces phab mab no. Qaib coob kawg nkaus. No ces tus tij laug no ces nyiam kawg nkaus li na. Uas yog nws tseem zoo tes zoo taw ib yam li peb thiab ces nws tseem coob tshaj no na. Loj, koj tu qaib koj nyiam tu pab phej twg? Yog hais tam tseeb tij laug nyiam tas txhua yam thiab, haus siab xav ces tij laug nyiam mab khiav tshaj. Nyiam mab khiav tshaj uas pas koim thiab. Pas koim tus twg yog tij laug nyiam ces tsis pom kev taub hau li nej pom lawm. Tij laug nyiam mab khiav dua phua yus thaum tij laug xav xav thaum me los na. Tij laug nws tsis muaj taw thiab mab khiav no ces yus tu tsis nyuaj li pas koim. Thiab ntaus los yeej cov niag qhaib loj loj laib phua nws li las yoo thiab nws ntaus mob ces nws fwm tsis hnyav, pas koim tooj fwm hnyav. Ces yog qhaib loj lawv thiaj tu tau ces yus tsis tshua yeej lawm, yus tooj au cov niag uas mab khiav mus paj lawv thiaj laib. Yog pas koim no ces lawv qhaib loj lawv tu laib tshaj yus ne. Qhov tseeb na ces lawv tu me ntsis lawv muaj yog, yus tu tsis muaj yog npaum lawv ces yus nqa pas koim mus ntaus tsis yeej lawm. Li ntawd tij laug thiaj nyiam mab khiav tshaj pas koim. Tus tij laug no nyiam mab khiav, tiam sis mas mab khiav thiab uas mab li las mab uas ntawd thiab ho pas koim tib si na. Muaj txhua cov, muaj txhua hom qaib na. Kev li no xwb yeej yog muaj, yeej yog nyiam kawg nkaus na. Kuv coj peb los sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi lwm niaj lwm zaus uas kuv tseem yuav coj peb mus saib lwm qhov ntxiv. Leej twg pom lawm no los ho pab caum thiab pab uas kov tiv tas rau kuv na. Kuv tom ntej no muaj dab tsi kuv tseem yuav thaij rau peb saib mus lawm yav tom ntej na. Coj peb los sib ntsib li no xwb.